Petite méditation pluviale. Avec le réchauffement climatique, nos paysages lorrains, en été, prennent, de plus en plus souvent, des allures et une physionomie de savane, d'où l'on s'attend à voir surgir girafes, lions, panthères, rhinocéros, zèbres, et autres éléphants. À part les fonds de vallée et certaines pentes ombreuses, tout prend une couleur paille, exprimant un manque d'eau, dont on redoute qu'il ne devienne crucial. Même certains arbres, plus altérés que d'autres, témoignent, par le frémissement jaunâtre qui s'empare de leur feuillage, d'une souffrance inaccoutumée en plein juillet, et qu'on appelle le stress hydrique. Tout le monde espère que la vapeur atmosphérique se condense enfin, de sorte qu'il pleuve suffisamment pour empêcher herbages, forêts, nappes phréatiques, de subir les méfaits de la privation d'eau, rendant, en conséquence, bêtes et gens victimes d'un climat de plus en plus déboussolé. Nos conversations ordinaires, rapides, où l'on ne se mouille pas socialement, politiquement ou philosophiquement, prennent leur thème, à 99%, dans la météorologie du moment, avec toutes les variantes que l'on connaît au fil des saisons. Chacun y trouve l'occasion de révéler, subrepticement, son état d'âme profond. Joyeux, indifférent, blasé, aigri, voire dépressif. On ne craint, dans ces conversations, ni la banalité, ni la redondance, ni l'approximation ou l'erreur, comme lorsqu'on dit que le soleil se lève ou se couche. On entend donc, en ce moment, il faudrait qu'il pleuve. Vivement la pluie. Tout manque d'eau. Quelle sécheresse! Une vraie fournaise. On est tué par la chaleur. La grosse pluie, quand elle est bienvenue, et qu'elle ne rafraîchit pas désagréablement l'atmosphère, impose un silence attentif, un peu comme la tempête, à celles et ceux qui redoutent toujours un déchaînement, comme le ciel en est capable, sans crier gare. Elle arrive avec une odeur fade, très caractéristique et pas toujours agréable, surtout pour l'odorat délicat des enfants. Parfois, cette odeur la précède. Et l'on entend prophétiser, ça sent la pluie. Une odeur d'ozone et de géosmine, le premier venant de la haute atmosphère électrisée et polluée, le second étant un aérosol, produit par des bactéries vivant à ras de terre, qui se dégagent et se répandent dans l'air, surtout quand le sol est chaud. S'y ajoute une sorte d'huile essentielle, produite par certaines plantes, le pétrichor. Le mot latin signifiant « il pleut », à la troisième personne du présent de l'indicatif, est superbement évocateur de la goutte qui tombe, P-L-U-I-T, que l'on prononce pluit. Quant à l'idéogramme japonais signifiant la pluie, il parle magnifiquement au yeux et à l'esprit des hommes de toutes les nations, comme un regard braqué sur le ciel, depuis un temple intérieur.
On voit la pluie tomber, bien souvent, dans un rêve méditatif, où l'on se rapproche de l'essentiel, permettant la vie sous toutes ses formes, l'eau, 2 atomes d'hydrogène pour un seul d'oxygène. On oublie, volontairement, ou non, mais toujours un peu inconsciemment, que l'eau tombant du ciel est chargée de maints produits nocifs, souvent acides, la rendant impropre à la consommation, sans qu'elle ne soit purifiée. On ne voudrait connaître de l'eau que ses qualités, ses bienfaits, ses faveurs, ses services, sa grâce, son utilité, ses avantages, son irremplaçable bénédiction. Cette eau généreuse, qui habite avec nous les maisons, qui nous accompagne au jardin, comme dans les randonnées, qui nous constitue à 60% et qui recouvre 72% de la surface terrestre, nous la craignons quand elle entre en furie, nous l'admirons quand, associée au soleil, elle nourrit l'humanité et les autres êtres. Nous la vénérons quand elle accompagne nos instants de bonheur.